Untuk mendukung channel ini, silakan tekan tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Bagi yang sudah subscribe, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah ko, ka bawah ko banyak masalah, masalah barumah tanggo, yo. Masalah babini, kalau lah bunyi berarti lah naiak sampan, kalau lah baranak berarti lah karam sampan, yo. Nah, iko ko bukan malarang babini ko doh masalahnyo ko, ndak. Tapi manjaga untuak hati-hati, nah. Ndak buliah bini lah. Mako banyak kawan bujang. Jadi ado anu ko. Asy-syuhratu qoblal tamam apo, halikatun, halakatun. Summun qatil. Summun qatil. Summun qatilun. Berarti viral sebelum matang. Alun anu lah, alun ahli sana lah, kiro lah viral lah. Berarti membawa menjadi racun. Racun. No, mangaji alun anu lai. Mangaji alun pandai na lai, kiro lah viral lo. Oh, manjadi, tu manjadi anu je, manjadi hancur. Racun. Tantu disabuik semua barang ni lah, urang lah banyak lah nonton. Nah, jadi artinyo berumah tangga, tapi alun anu lai, alun matang lai. Ah, awak dalam perjalanan baru. Akhirnyo apo nan timbul? Ah, tu yang tadi. Timbullah biduaknyo karam. Karam biduak. Mako mapan urang babini tu, eh. Ah, mako mapan secaro kejiwaan lah. Oh, kejiwaan. Kejiwaan. Mapan. Mapan lah, dia kejiwaan. Kok bini lain, eh. Ah, mantap. Ah, kejiwaan, eh. Yo, tibo angin-angin anu lah, ndak masalahnyo doh. Gitu ya. Tu mako ado hadis Nabi apo? Oh, ilmu tu dipautkan di atas paha, apo? Itu udah hadis dulu ya. Ah, hadis tu, ndak? Al-ilmu maqtu'un baina afkhadhin nisa. Baina afkhadhin nisa. Afkhadhin nisa. Atau apo? Kata ulama. Al-ilmu maqtu'un baina afkhadhin nisa. Ah. Kecek sana. Nah, itu. Kalam ulama. Patah, patah Arab. Patah, iya. Nah. Arti apa? Ilmu. Yo, mangaji ko malakik babini, yo, gitu. Jadi urang kalau lah babini, yo, lah payah lai. Nah, untuak mangaji. Mungkin mukasuiknyo tu buek persiapan yang katiko lah babini, awak nanti dak tagaduah doh, intinyo seperti itu. Bukan larangan mangaji kalau lah babini, nyo beda lah anunyo. Atau cari kawan mangaji, ya. Nah. Atau cari kawan yang bisa yang bisa diajak ngaji. Nah, itu tu mungkin yang diusahakan sebelum. Imam Nawawi nak bini. 35. 35. Kata dia baca postingan. Dia buliah nak ngaji, nak bini, tapi tak kayak Imam Nawawi. Hilang ilmunyo dia yang tu. Tapi Imam Suyuti nyo, batambah ilmu. Kalau Imam Nawawi lupo. Lupo. Facebook ngaji. Nah. Nak kena bini surang ngaji tu, ya. 45, 45. 45. Jadi, intinyo urang ko sabalum babini, nyo lah maleh juo ko. Tambah bini, berarti tambah anu jadi, tambah jauah. Tambah hilang. Tapi kalau urang lah mantap juo sabalum babini, tambah ngaji, tambah bini, ndak ado manggaduah. Jo bini-bini kan kuik ngaji. Ah, gitu, gitu, gitu. Woi. Lewat, lewat, lewat. Iklan, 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 iklan. Beko tanyo di rumah. Caliak live. Caliak live bisuak. Kemudian ado di bawah tadi, wa fil khabar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khairukum ba'dal mi'atain. Orang yang paling utama kamu itu setelah 200 tahun, setelah dua abad lah, berarti abad ketiga. Itu adalah laki-laki yang apa dia? Yang ndak punya banyak beban. Ringan. Nah, ringan. Intinya adalah, kalau lah di ateh 200 iko, atau lah tahun 300 iko, mancaliak kondisi waktu itu, kalau iyo ingin anunyo, kalau iyo ingin mantap agamonyo, usaha bakeluarga. Iya, gitu tu. Orang yang tidak berkeluarga, ndak punyo anak. Kalau nyo betul-betul memantapkan agamo. Itulah kebanyakannyo waktu itu. Nah, mungkin apolah pengaruh waktu itu atau segala macamnyo, nah, soal lain. Jadi, tibo ndak bertentangan jo anu tu berarti. Nabi manyuruah bakeluarga tu, ya. Nikah sunati tu. Iyo. Iyo. Jadi, kayak itu tadi, kajinyo awalnyo tadi, urang ko kan untuk manjago anu ko, derajatnyo ka Tuhannyo. Bukan manjago masalah buek zina atau indaknyo. Iya. Kalau urang fikih kan lebih pado manjago bazina atau indaknyo. Iya. Kalau urang sufi manjago jan turun anunyo. As-sabata ala martabatihi. Artinya? Kaji nak kaji haram-haram lah. Urang iko masalah zina ndak zina tu lah lewat lah, jauah. Ini ndak di dunia lah dah. Wah. Itulah di mana? Lah dati itu. Lah dati. Artinya urang ko, oh, anu namo itu, saketek se turun, tu jadi masalah ni. Padahal tu kan bagi urang fikih tu, nah, masih lah mantap urang itu. Jadi kalau hadis ko diagiahan ka urang fikih, dia nak muah dia. Kalau diagiahan kaji ko ka anu ka urang fikih. Macam-macam. Baik, eh. Aku barajo lagi nak muah. Iya. Kemudian duanya, Sahal bin Abdullah radhiyallahu an, "Iyyakum wal istima'a ilan nisa." Hati-hati kamu dan begitu ketergantungan kepada perempuan. Istima' ko kan sangat apo? Memperhatian bana, ya. Iswa. Peduli bana. Apa? Isma, ma, isma. Kenapa? Kecenderungan itu bisa menjauhkan kamu dari jemaah. Dan qaribat minasyaitan. Wa hunna, apa tu sampai ka samonyo adalah masoyid atau buruan. Nah, daripada Target lah, target. Ya. Jadi tentu perempuannyo yang bisa atau mengurangan. Kalau perempuannyo membantu tu, bagus lah itu. Rancak lah. Ado carito tadi tu. Urang padusi ko ndak buliah didanga ado macam. Tengok lah dulu, tengok padusinyo lah dulu. Iya. Bara banyak lo urang laki-laki salamaik gara-gara urang padusi. Negatif mungkin, ya. Iya. Bahkan di dalam satu peperangan, Nabi itu justru melakukan sesuatu karena saran dari Aisyah, istrinya, ya. Nah, yang takah tu carinya. Aisyah. Lebih efektif untuk apo, Nabi menyuruh sahabat untuk berwuduk, untuk berwuduk kalau ndak salah. Iya. Tapi sahabat tu ndak melakukan, kemudian Nabi, Bacukur, mah. Disuruh Cukur di, ketika musim anu umroh, umroh haji. Yang di Perang ada dulu ya, saat di Perang ada dulu tu, ndak salah. Untuk mempersiapkan pasukan. Kalau suami yang sukses tu kan istri yang menolong. Jan sambuang. Alah, jan sambuang. Pai jo Nabi pai parang tu kan duo, Ummu Salamah jo Siti Aisyah. Yang lain ndak. Sabab urang nan duo ko yang anu, yang mengerti situasi. Yang acok usul-usulan ka Nabi, nak anok je, anu. Kalau ado genting, tampil. Kalau ado yang sulit, Nabi tampil. Aisyah cek, Ummu. Dia kada pai parang, selain yang duo tu ganti-gantian terus. Pokoknyo sangat-sangat terbantu Nabi nyo. Agak membeku Nabi jo sahabat, dicairkan dek. Sudah wuduk ya. Kalau ndak salah waktu itu disuruh wuduk, tapi masih ado yang diurusi. Ndak muah ya. Sehingga disarankan Nabi untuk Nabi yang memulai melakukan, sehingga mereka ngikuti mereka lah. Samo, samo kasus. Orang-orang politik kan itu dalilnya dia, ya. Untuk menetapkan perempuan tu di DPR itu, orang-orang politik Islam ko ya. Alasannya itu, karena untuk suaro, membentuk suaro itu, ndak bisa saran laki-laki sajo. Justru kadang saran perempuan tu yang lebih efektif. Contoh kasusnya di masa Nabi seperti kasus yang seperti tadi. Makanya perlu ada perempuan yang bersuara di DPR, bersuara di DPR. Itu dalil yang mereka dalilkan. Iya, iya. Kalau ada ketua, nggak boleh. Ketua DPR RI. Ya, bisa saya yang sangat mengerti kasus rumah tangga kan, karena ibu-ibu. Itu aturannya mereka ndak tepat. Karena ndak terwakili kan. Dah kacau induk-induk tu kacau apak-apak sudahnyo kan. Nak gosok baju tu lai kan. Pokoknyo ditimbang lah ya, seng rumah. Jadi kan ndak seluruhnyo kan orang bersih ko yang anu, hati-hatilah, umumnyo seperti itu kan. Nyo korban lo sebenarnyo. Korban dari bahaso ko. Iya, iya. Bisa jadi. Target setan. Jadi setan tu memanfaatkan inyo untuk menjerumuskan inyo sendiri. Umpan. Umpan. Salah. Ndak pelaku utama ya. Jadi, ada di balik layar. Buruknya itu bukan perempuannya, tapi hanya saja perbuatan setan menjadikannya sebagai objeknya. Makanya, yang mulo, hubbiba ilayya min dunyakum salas. Dicintakan kepada aku daripada dunia kamu akan tiga. Termasuk yang tiga. Ini apa tiga tu? Tib, wangi-wangian. Ya. Wangi-wangian. Perempuan. Perempuan. Salat. Wa ju'ilat li qurrata aini fis shalah. Masuk iko ciek kursi. Tapi ini bisa di akhirat ini tu. Jadian dulu ya, apa jadi akhirat itu. Oh, di debat, saya debat tadi tu. Yang didebat Sahal. Sahal tadi, ya? Sahal bin Abdullah. Oh, Nabi tu maksum tu, sih. Tak, kok nak hati-hati mah, awasnyo ko manin alun nak jadi, manin alah maninggaan. Ah, kono bayo nah. Kalau ado pilihan kini ko antaro dibunuh jo nikah, nyo lebih milih dibunuh, iko yo parah ya. Balik mana? Balik mana untuknya? Lanjut ke gitu, eh. Namun sebelah. Dibunuh, ya kan? Kurang semangat nampak ni. Dibunuh masuk surga, nikah masuk neraka kan itu. Jalan masuk surga. Berarti ada pilihan ketiga sih. Ketiga apa, Bu? Itu kan ada yang kawan Syekh Abdul Qadir Jailani itu kan, nyo ado batigo sowan. Ibnu Saqo, Ibnu Abi Asrun, Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyo kan pernah ngaji tigo saletingan sajo tu. Itu ndak salah, anggota CC jo mungkin. Grup, eh. Jadi, pai ka ulama Al-Ghaus, ulama wali. Wali Ghaus. Wali Ghaus untuk istilah sesuai jo masing-masing niat lah, di tangah jalan ko yang jadi masalah. Nyo nampak kalau kawan ko ado nyo, ning kerong itu ado nampaknyo. Biang kerong itu. Ah, nan kecek Ibnu Abi Asrun, ang kiro mangang pai ka. Ado beko den agiah pertanyaan dah. Malu. Yang mambuek tanam tu dak dapek jawaban. Nah, kalau ang apo, Asrun? Den buek pertanyaan ko nan bingung eh. Wali di tangah tu. Abdul Qadir Jailani anu aja. Tu dia ndak ado tu, kalau basuaro tu ditanyo. Ang Badir. Dek kadinyo samo-samo gadang tu kan alun jadi wali. Iya. Mangang ang nan ka tanyo, ambo ndak ado ka tanyo. Ambo sowan je, kalau sowan, sowan. Ambo sowan, minta didoakan, minta berkah. Jadi sebelum pai tu sajolah nampak anu itu, nampak beda. Singkek carito, nan baduo ko kanai merang. Tibo anu. Tibo basobok jo wali tu, ang tu nan ka tanyo nak, tu, ko jawabannyo. Ang cak lai ko, tak ko ang nak yo. Ang Ibnu Saka, dia mancaliak api di rusuak ang. Hati-hati je lah ang tu. Kalau ang si Asrun, kau nanti ka dapek jabatan Alun salasai jabatan ko, datang jabatan, datang jabatan, balimpik-limpik jabatan sampai. Nah, kalau salurung karajaan ni ko dicaliak, ya. Nyo panggil anak tu. "Anakku, engkau nanti akan menjadi telapak kakimu berada di atas pundak para wali-wali yang lain. Kau akan jadi sultan aulia." Sabananyo tadi niatnyo tadi tu, di yang batigo tu, yang baduo tu adabnyo kanai. Dan surang ko yang memang bosnyo Abdul Qadir Jaili, Imam Bagus. Jadi mereka mendapatkan sesuai jo niat. Kenyataannyo ado, si Ibnu Saqqah ko diutus untuk dialog jo urang kafir di tengah perjalanan Nasrani, ya. Sobok jo urang padusi. Ndak anu leh. Pendek caritonyo pindah agamanyo, asal dapek nikah jo nyo ko. Di padusi. Padusi ko pindah. Ndak tangguang-tangguang ko. Yang si anu ko, si Ibnu Asrun ko, dapek anu, masalah kementerian diusulkan untuk mengawasi zakat dan wakaf. Ndak lamo sudah tibo lo nan nomor ko lah. Urang ko minta dulu lah. Sadarnyo. Iko jan-jan ko kanai dek anu sajo ko. Dek doa wali sajo ko, kesalahan awak. Nincik je alun takameh, alah datang lo jabatan, alah datang lo jabatan. Akhirnyo kan mambueknyo ndak tidur lai, ndak nyaman lai, kayak itu. Gara-gara niat itu tadi. Jadi carito tadi tu tu. Andaikan apo? Andaikan disuruh, kalau ndak babinian, den bunuah. Tapi disuruh babini jo perempuan yang memang cantik, tapi agamo harus dipindah dulu ka Nasrani. Kalau takah tu, mantap lah tu nak. Mano disuruhnyo miliah, ka dibunuh masuk surga atau ka nikah jo wanita Nasrani? Yang ka mambuek masuk narako. Yang ka mambuek masuk narako. Tentu kalau urang sufi, urang sufi tu dia lalu bunuh aja. Kalau ndak sufi doh, dia nikah kat lemari, suatu baliak-baliak dah tu, kan. Dia dapek dunia, dapek akhirat dah. Kalau kenyataan yang terjadi di Mesir tu ndak seperti itu tu. Malam pertama aja, baru malam pertama tu sebelum dia sampai ke kamar padusi tu, jatuh. Mati langsung, terkejut. Jadi dah, rencanakan 5 hari ya. Limo atau ndak seminggu awak nikah, sudah tu awak baliak ka agamo awak. Ruponyo ndak sesuai dengan itu kejadiannyo. Mati malah. Buluih kaduo-duonyo dia. Agamo Nabi, nan baru situ, ndak dapek. Ndak dapek. Makonyo ado doa, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Jan lupo tu, urang kampuang Pinsa tu. Abid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, yang penulis Ratib Haddad tu. Kabbalah. Kabbalah. Gara-gara dapek kejadian urang di Mesir seperti itu tu, yang mati, yang kayak itu tu. Disuruhlah kawan-kawannyo, jan lupo mawirikan puncak doa, doa para wali ni. Tu stek-nyo, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Jadi, kalau di dalam hadis Majalis Saniyah, "Allahumma ja'alil imana lana siroja wa la taj'alhu istidroja." Jadikan iman tu sebagai lampu, jangan jadikan iman tu sebagai casing. Dicari yang lua kan ulama besar untuk akhir kosong. Itu namanya istidraj. Allahumma ja'alil imana lana siroja wa la taj'alhu istidroja. Jan jadi iman casing. Iman casing itu tongkuyun tu ya, kira karena ingat. Casing. Siroja. Apa dia? Pinggang kateh. Pinggang kateh tongku. Ya, jadi mungkin bagi urang sufi tu tergantung. Kalau nikah hancurnyo kayak itu. Tapi kalau anu, tergantung nah gadang fitnahnyo tu dalam perasaannyo. Nah, ko ndak bisa samo jo urang nan nikah, nah, ndak ado samo-samo doh, ya. Ko anianyo. Babantalan. Manjalani dulu syariatnyo dulu, nah. Pikir-pikir, kan, asa. Kok nan lah nikah kan awak, nah, gitu. Sunnah, sunnah, sunnah Rasul, sunnah Rasul, ya. Yo. Nah. Barangkali lah, anu tu mah, atau lah mawakili manusia tu. Lah mawakili surah-surah tu. Jangan apo tadi, manganggap remeh. Apo lakang tu? Mansawati, no, pemuda. Jangan manganggap remeh. Kalau yang tadi tu samo kan waktu ya, yang azharat, menjelaskan cinta, dia menyembunyikan cinta tadi tu. Ma cinta tu. Samo arwat, arwat. Perempuan tadi, ya. Perempuan tu kalau nyo nampakan anu ya. Ya, kalau nampak kan rasa mahabbah itu. Mahabbah, eh. Rasa. Kalau ndak dinampakan? Mandayo. Perempuan. Oh, in adbarat. Rawa tu menyesat. Oh. Hiya adawatun, aduwatun. Itu. Perempuan itu musuh laki-laki zahir dan batin. Nah, batu. Jikoknyo tampakan mahabbahnyo, wah, marusak iyo, apo? Membinasokan. Membinasokan iyonyo perempuan ko. Iyo. Mahabbah tadi. Iyo. Akan laki-laki. Kemudian dibaliaknyo, dan jikok menyembunyikan iyo perempuan, akan, perempuan akan dio apo? Mahabbah. Mahabbah bagi laki-laki menyesatkannya. Jadi, urang padusi ko unik. Kalau nyo nampakan bana, iyo bana masai lah laki-laki nyo. Mesti dibalian. Kalau nyo sambunyian, laki-laki ko kepengen, inyo mainnyo main anu, jinak-jinak merpati. Iya. Ayo hancua laki-laki nyo. Jadi, disembunyikan. Artinyo, urang laki-laki ko tahu nyo, nyo pandai lo manu kan, pandai lo manyimpan-nyimpan. Jadi itu punah lah laki-laki. Sat laki-laki. Dinampakan manggaduah, pandai mandokan pun nyo mahancurkan ko. Lembut tetapi hancur. Bayi barek malapeh layang-layang. Ya. Ya, arek luka. Ya, pokoknya kayak anu aja lah, kayak tulang rusuk tu aja. Nah, tidak dibiarkan, tidak dipatahkan, gitu. Ada jadi anu. Kalau diparian kok patah, dilunakan diguluang, eh. Melenting. Mako, fastausu, kato ujuang hadisnyo, fastausu khairan. Mako, berwasiatlah kamu dengan perempuan akan, fastausun nisa. Fastausun nisa bil khair. Khairukum, khairukum li ahlihi. Jadi, kalau ado urang tadi kan caritonyo tadi, jan anggap remeh. Kalau ado urang yang Allah buek istiqomah, itu kan ndak sumbarangan urang itu. Jan awak anu, ko ndak serius, jan seperti itu. Kito berhusnuzon sajo. Jangan menganggap remeh engkau akan sesuatu yang telah Allah berikan mungkin kepada seseorang yang secara lahir awak caliaknyo istiqomah, ya. Istiqomah. Jan anggap remeh tu. Berarti urang tu mako bisa apo? Mako bisa seperti itu, mungkin ado warid dari Tuhan ka inyo tu. Nah, jangan anggap remeh. Nanti kalau dengar ketubelahan awak. Kurang remeh, bah. La yastahqirul warida illa. Jadi, ndak jahil ibaratnyo urang. Jahul. Jahul tu, bayo tu. Mubalaghah, ya. Jahul. Innahu, lah bahaso Nabi untuk Nabi Adam nama. Gharul, ya. Iya. La yaghurun. Kana zaluman jahula. Jahula. Zaluman jahula. Azal jahula. Nabi Adam gua ada batarimo, ya. Sembahyang. Jahula, jadi. Inna aradna amanata, itu saya Amanat. Nah, tadi itu apa ya? Mana? Mansawati. Inna a'radna al-amanata 'alas samawati wal ardi. Anak mudo. Famin su'il azami su'il azab. Wa hamalahal insan innahu, Wa min azimi su'il adab, murid. Condong kepada di dunia. Halaman apa? Yang sebelumnya istiqomah itu. Oh. Anak muda. Iya. Syuban. Ya. Oh, syuban. Muasyarah lil ahdas wasyiban. Syuban. Syuban, syuban. Yang kalau zaman kini, muda tu maksudnya paling mana? Oh, muasalatul Itu muda ko 6 mau sih. Iko. Kalau kayaknyo muasyarah itu ado unsur timbal baliknyo tu. Artinyo awak ndak sekedar mengajar, tapi awak memberikan sambil mempengaruhi. Iya. Timbal baliknyo, intinyo nyo awak open lah dengan apo yang ado ni. Iya. Hah? Wo, pangka ni lah, no, lah, jangan mensahabati engkau tadi. Iya. Jangan mensahabati engkau akan orang yang tidak akan memotivasimu kelakuannyo. Ndak ka batambah anu adonyo lo, ndak ka tambah tinggi derajat wak Tuhan. Tambah mangacau dirinyo. Di antaro itu yang ndak manggerakkan awak tu. Kelakuannyo, parangainyo ndak ka mambawa tambah rancak awak dinyo. Yaitu mu'asaratuhu lil ahda wa suban. Biasonyo kalau urang-urang mudo dan segala macam ko, mungkin ado manfaatnyo, tapi anunyo atau buruaknyo banyak bana. Lebih banyak, ya. Katonyo masuk wa qabuli, menerima kasih sayang wanita. Kalau tambah hancur laki-laki dia. Menerima sajo kanai, apolagi lo awak tertarik. Nah, itu ni lebih ganas. Inyo datang ka awak, awak manarimo, lah kanai awak dia tu. Kalau awak lo nyokong ka inyo, mamusuang proposal, lebih asyad. Lebih dahsyat lagi. Fahuwa asyad. Asyad proposal. Lebih besar saja di bawah ini. Kita baru tahu lah, ya. Kan SMS kan, ya, kan? Kalau kanai tu lah, ado lah SMS. Itu lebih parah kan kalau awak batal proposal. Nya irfak. Jadi mau makan racun sedikit atau banyak, itu aja. Jujur aja. Mau makan racun, Mak, ya. Ya, lanjut, lanjut. Salah, salah. Qaumun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi.